Hai, selamat betemu baru kitai ba genteran jerita ujung minggu. Jerita ke ka dibai aku baka ke sekali tu, jerita ke dipedua ke menyadi kitai ba Facebook Messenger page Iban. Jerita tu dulu diseruri sereta diturai ke menyadi kitai ke bempu page Iban empu. Lalu dipansutka aku ba ruai kitai tu versi Ruai Kumang Channel. Bah, sebedau neruska jerita kitai, baka selama barang sapa entara kita ke bisi sangkai ba ruai tu, tekan meh butang subscribe. Pia mega, ane-ane ingat nekan butang like, komen sereta share video kitai tu. Tanda kita rindu ke jerita kitai. Kita tau mega neka butuh luching sema ku bisi mansut ke jerita baru ba sebarang maya kita enda tinggal jerita ari ruai tu. Aram meh kitai meda video intro ari Ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadi ke lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Ku meri tabi basa nyadi aku datai baru deka ngerendut ke kitai leman macam jerita pansut ke ruai kitai ngambi ke bisi nyadi kaya mata pemerindang puang ba tangkai ati keluar lintan asi wai madik. Uji utai bukai aku nadai wai deka dipedua enggau kita ti bisi bekechama ba sebelah ruai. Nyadi ke sekali tu, jerita ke bisi dikunsi ke menyadi kitai, dia iya madah jerita tu ditusui ke bala ake iya lebuh maya sida ke benung duduk ngirup ba ruai. Baka tu jerita iya. Nyadi bisi empai iku sida ke gawa ba kem batang rambau maya nya tekena ke ujung taun. Mayuh bala mensia pulai ke menua. Tinggal sida empat iya nya Alik, Mikal, Kuyat enggau Kujat. Nyadi Kujat tu tadi mandul sida iya ke diau ba dia nyaga kem batang. Urung iya meh pukul lapan malam. Pengudah sida sebuat ke makai lemai belauk belauk ke bayak ulih kujat. Bayak nya tadi disalai tudah kujat. Nya meh ke nyadi lauk sida sebuat malam nya. Duduk meh sida sebuat ba tanju langkau seraya ke nginsap deruko apung. Berandau meh sida empat tu tadi bekenang ke nasib diri empu kena ulih pulai ke menua enggau orang nyambut taun baru. Kasih meh tudah kitai tu akih. Nadai ulih pulai maya taun baru tu. Sinu ngenang bala bini anak ba menua. Pia ko tudah alik bejaku seraya ke ngesuh asap teruku apung nya tadi. Eh. Nya ke manah kitai enda pulai. Enda ga belanja kitai tu ambis bebeli ke arak bebeli ke tuak. Pia ku Mikal nyaut tudah alik. Nyamai meh dek akih. Dek ga orang bujang. Kami ti udah bebini tu ukai nya nyamai jauh bini enggau anak. Nambah ga bala anak benung memekang magang. Pia ko Alik ga nyaut tudai Mikau baru. Meda baka nya tadi, ngara meh Kuyat meda Alik seduai Mikau nyu betimbau pangan diri. Eh, seduai tu. Enda ibuh ka belaya ketegal utai baka nya. Udah nasib kitai empat baka tu. Ko tudah Kuyat lalu angkat tama ke bilik lalu ngambi dua butul langkau iya ke dibai iya maya pulai minggu nyin kemari. Nya irup kitai kena ngangat ke isi. Kala ke salai bayak tadi agi bisi. Nya tabah kitai empat. Pia ko Kuyat lalu malik tunga ke mua Kujat ti benung ngeraut buluh ka digaga ke iya bubu. Enda aku tu ngirup. Legi nadai orang bejaga meda piko meda subur. Enda alih legi nyu churi bala sida apai nyamun. Pia ku tudah Kujat. Amat ga maya nya. Sigi mayuh orang bechuri ke utai ba kem batang. Nyau ngirup meh sida tiga sebuat nya tadi. Tudah Kujat tu ngeraut buluh meh tudah tuai. Lama agi, nyu besai agi nyawa sida tiga nya bejaku. Majak mayuh meh jerita sida sebuat. Ni ke jerita nyabung meh nya. Ni ke jerita ngayap meh nya dia. Macam macam aja meh jerita sida sebuat. Nyau kelama bejaku meh tunai Mikal tu tadi. Apu akih. Nyamai amat enti bisi indu enggau kitai empat ngirup ditu. Pia ku iya seraya nempap tandan bau ku Ujat. Anang mayuh jaku nama udah mabuk. Tu puak kampung anang temayuh utai sebut. Pia ku tudah ku Ujat nganu Mikal. Takut amat ga dek akih. Nadai bala antu berani ngachau kitai tu. Purih orang berani. Ko Mikal ga seraya ngelanggakka langkau ba gelas ai iya. Bejaku ngapa deh nya. Ngeleput langgu ugai deh nya legi enti amat. Ko tudah Kujat ga seraya tukir-tukir ngeraut buluh iya nya tadi. Ni iya deh. Enti antu laki aku jual. Enti nyema antu indu, aku ambu nyadi ke bini. Ku Mikal bejaku lalu nempik dada madah ke diri berani. Enda memunyi ga tudah Kujat meda Mikal nyu majak mayuh jaku baka nya. Enda lama udah nya, kurung iya meh 10 minit pia. Dipeda Kujat tak bisi senaya empai iku mensia ari jauh tak ngelawa sida eh tiga eh sida empat kia. Nyu majak semek sesemek nemu nya empai iku indu. Tak naka iya meh pemajik. Pemurak baka kumang bekena ke kain batik aja. Tambah mega bau rengut. Nyu ngasuh ati sida eh sebuat tekait. Tang Kujat laban sigi udah nemu sapa empa iku indu nya tadi. Nadai indu ba puak kampung bisi ngemajik nya. Gaga meh sida tiga nya. Mikal nyau betempat papan laban kelalu gaga. Ngirup meh sida eh dia nyau bela bisi kaling magang meh sida eh sebuat. Tudah Kujat tu tadi laban tudah tuai nemu nama utai nya. Semina duduk ati diri aja meh tudah tuai ke ngeraut buluh bubu iya nya. Enda bukai-bukai ada mansang meh siko indu iya ke nadai tawing nya tadi ngelawa tudah Kujat. Nguji deka narit ati Kujat meh jara. Tudah Kujat tu tadi enda ibuh ke iya. Enda lama udah nya, peda ada tama Mikal, Kuyat enggau Alik laban ke indu ungkup diri meh ngelawa bilik tinduk diri empu. Kira bisi lima minit pia meh. Ninga Kujat nyu nyerauh. Begau munyi utai ari alam bilik. Ni ke nyebut pedis luba ga engkakai, ni ke minta tulung meh nya dia. Indu siko tadi ke enggau Kujat dia agi meh tuchum-tuchum merening Kujat. Ninga utai munyi nya, Kujat pun lalu numpu indu ti nunga iya nya tadi lalu diachuk Kujat ngena buluh senentang dada iya. Nama agi deh rerauh meh indu nya tadi ngenatka pemedis. Kujat, ba lalu engkechit nadai betengah ke tangga agi. Peda iya, darah nyau machia-achia aja neritik ningan tanah. Apu! Inu antu kulia meh sida itu tadi. Pia ku Kujat bejaku dalam ati diri. Ada belanda meh tudah Kujat nuju penaik sida iya deka ngerarika diri meh ngelawa perau. Enti nitihka iya, enda bangat jauh ga penaik sida iya nya ari rumah kem sida iya. Kira bisi 15 minit meh enti bejalai kaki. Tang laban ti malam nyau petang tegayam. Nya ke mai pejalai tudah tuai berasai panjai. Ni ke belanda lebuh tetungkam tesangkut ke ba batang bandir kayu tudah tuai. Malik ku Ujat tunga ke belakang iya. Peda iya indu antu kulir tadi udah terebai ngagai iya ari belakang. Beganyang pun kayu alai antu indu kulir nya terengkah seraya ke ketawa ngikih munyi manuk ke disayat orang. Nyau kelama, teringat meh ku Ujat tu tadi utai ke diajar niang aki iya enti betemu enggau antu indu kulir ba sebelah kampung. Jengkau iya meh daun kemiding. Lalu diperurut ke tudah tuai nitih ke pemayuh ulih tudah tuai. Peda iya, indu antu kulir nya lalu ngetu ba endur daun kemiding ti dirurutka tudah kujat tadi ngira siti-siti daun kemiding nya. Peda utai baka nya, mupuk baru meh kujat tu belanda luba meh tesat tudah tuai belanda laban ti nadai mai lampu pichit. Meda diri salah jalai, rurutka kujat baru ga daun kemiding. Kira inu antu nya baru ga tudah daun kemiding nya tadi. Kujat pun lalu berumban begiga ke jalai iya ke ngena nuju penaik sida iya. Enda berasai nyu datai meh tudah kujat tu ba penaik. Laban bai ati kelalu takut nyu enda tebuka ke tali perau tudah tuai. Inu antu kulih nya nyu majak ngansek sesemek. Meda baka nya tadi, Kujat pan lalu ditungkup ke iya meh perau. Dia meh tudah tuai belalai. Dinga Kujat ari atas perau bunyi kerabak indu antu kulir nya. Nyau baka nama aja. Rauh-rauh indu antu kulir nya ari atas perau iya. Nyau enda kiruh meh tudah Kujat majak ngenan ke perau iya aja meh iya semalam-malam nya. Nyau ngantuk diri meh tudah tuai datai ke pagi. Chelap enda pen tat ke aja meh ari langgu ugai iya lenyau meh nya jara. Meda ari nya udah tawas pansut meh Kujat ari baruh perau ke ditungkup tudah tuai. Peda iya, abi bekau keramek inu antu kulir tadi nyau baka nama aja. Mupuk meh tudah kujat tu ngabas langkau sida ai sebuat. Abas iya ga tunga ke dalam bilik. Peda nyau teberunsai pendiau bilik. Bangkai sida kuyat mikal enggau alik mega nyau teberunsai perut dikereja ke inu antu kulir. Nyabak meh tudah kujat tu tadi meda pendiau bala bakih diri nyau enda enseput agi. Pulai meh kujat ngelawa rumah panjai bepadah begerah ke pemarai sida tiga nya tadi. Megau meh orang mansang enggau sesabak meh bini kujat seduai alik meda bangkai laki diri enda menyana baka nya. Indai Mikal, ukai tak berapa kali luput meda bangkai anak iya. Bai orang pulai ke rumah panjai meh bangkai sida inya tiga. Nya meh munyi ke orang tuai enti bejalai ba puak kampung, iya ke agi latung. Anang sesekali mayuh jaku ngeninggi kediri bejaku. Laban ba dunya tu ukai kitai mensia aja ke nguan. Bisi mega utai bukai iya ke enda ulih dipeda kitai enggau mata kasar. Nya udah abih jerita keterubah ke bisi diterima kitai baka ke sekali tu. Bah diatu aku ka mai kita mending jerita ke nombor dua ke bisi dipedua ke bala menyadi kitai ba messenger. Nyadi jerita ke sekali tu enda entu panjai iga tang umbas iya ga kena kitai betunga ba ruai malam tu. Nyadi ku menyadi kitai tu minggu nyin kemari empai lama enda ga utai tu ke udah nyadi. Nyadi sida tiga menyanak aja diau ba rumah meh nya. Apai tuai iya gawa siang malam minggu nya kemari. Anak iya ke tuai indu baru berumur enam taun lalu iya ke biak lelaki umur iya tiga taun. Nyadi. Alai endur rumah sida itu tadi ba tanah diri empu ba nisi jalai Pan Borneo. Jadi ku iya ba belakang rumah sida iya mayuh pun buah. Ukai bula-bula mayuh. Tak macham iya aja meh nadai ke nadai laban apai enggau indai iya sigi orang ke bedaja buah. Lebuh nya, apai seduai indai iya pulai ke rumah panjai maya nya laban ti ngesah orang ke bisi rabat ba rumah panjai. Tembu sida iya menyanak makai lemai, dia menyadi kitai tu tadi angkat lalu nuchi pinggai semua meh. Dinga iya, anak iya ke tuai bejako ngerara utai ba bilik besai munyi tu. Mami, mami, sapa nyin? Pia ku anak iya. Enda ga iya bangat peduli ke utai ku iya. Laban iya suah ngerara utai ba dalam TV. Meda meda iya tu enda kiruh tatuk ga anak iya nanya sapa orang nya. Dini orang nya meng dalam TV. Orang meh nya dini aku tu ngelala, pia ku saut menyadi kitai tu ari dapur. Ba baruh kayu mami, pia ku anak iya ga nyaut baru. Ninga munyi nya, lengka ke menyadi kitai tu dulu pinggai deka meda orang ti dirara tudah anak iya nya. Tilik iya ari mua empelua. Amat bisi utai ka beburak baka kambut suam. Dipelaba ke iya, kambut suam nya tadi dikena tudah apai iya mungkus buah nangka. Meda baka nya, deka nikah baru ga tudah iya ngelawa dapur nampung pengawa ke bebasu pinggai nya tadi meh. Tang meh dia iya ada berunding baru ga. Enda kala tudah apai iya ngena kambut suam mungkus buah. Selama tu sigi ngena kambut pesik sampah nya apai iya mungkus buah nangka enggau buah temedak. Ada ngetu meh singkang tudah madik kitai tu tadi. Dia iya ada bejalai baru nuju mua empelua laban deka beratika utai nya enggau manah-manah. Peda iya kambut suam nya nyau bauh bua terengkah ba tanah. Nya iya berunding enda patut ga nangka sigi nya aja, pia ku iya bejaku kediri. Kerebak ke iya cheremin mua empelua laban ke bisi main kelasek. Nemu nya ukai ba pun temedek utai ke dipeda nya tadi. Tang meh ba baruh pun pelam. Enda patut sekali ga tudah apai mungkus bem pelam ngena kambut su. Menung tudah tuai ti berati ke utai nya tadi peda iya ada belubah utai nya terangkat terebai seraya ke bemunyi orang indu manjung naka iya penyarih nyawa. Antu mu utai nya tadi, pia ku jaku iya. Berumban iya matak cheremin mua empelua. Utai dipeda iya pen nyau apa apas. Nyau ka luput meh tudah madik kitai tu tadi. Tang, laban Petara agi nyangkung. Nasib iya enda luput meh iya nya. Ti sema te luput, nama meh penyadi anak tudah tuai dua iku nya malam nya. Lalu beruman meh menyadi kita tu tadi naban ke bala anak iya tama ke pangking. Nasib ba dalam pangking iya bisi standby tampui kena bala anak iya ke mei. Semalam-malam sida iya menyanak ke ba dalam pangking nya ninga bunyi utai ngeramek atap rumah. Ai mata nibuh ditanya seruran beterutu bai ke nyabak enda nemu nama utai ka digaga. Nya madik kitai tu madah penakut MA nya semina Petara aja ke nemu. Macham aja munyi utai ke didinga, ni ke ketawa, nyabak, bejaku enda temu leka meh utai ke ngelingi rumah. Nyau ngalih ke dini hari baru sida menyanak pansut ari pangking sepengudah tudah apai tuai ke datai ngereja. Nyu ngalih ke lemai, nyu datai ga apai seduai indai ari rumah. Dia menyadi kitai tu ada nusi nama utai ke udah nyadi. Dia meh apai iya ada berumban tudah tuai ngemaga kandang rumah sida iya nya. Keru semengat ga pengudah nya nadai nama-nama agi ti nyadi. Chukup meh sekali nya aja ke ayan. Nya pun asai ke deka padam seput lebuh napi utai nya ke nyadi. Pia ku jerita menyadi kitai ke apin ditemu nama tu tadi. Amis udah jerita kitai ke penudi baka ke sekali tu. Minta ampun ku wai madik enti sema ku mayuh pengurang sereta penimpang dalam mansutka jerita kitai. Bah, naka nya dulu video kitai baka ke serak tu. Anang irau kita wai madik laban aku sigi deka datai baru baka pengada mata panas enda bula ke semaya seagi dunya bedau bekalih mengkang baka selama. Ti leka jaku aku bisi enda engkeman didinga minta ampun ku ai madik. Laban penemu aku agi keru baka paku selur rebung baka purang merekah ujung. Betemu baru kitai ba video ti kai datai. Nya aja ari aku ari Ruai Kumen Channel. Selamat malam. Bye bye.